Um Together Day ginn d'Schülerinnen an der Privatschoul Marie Consolatrice op gesellschaftlech Themen sensibiliséiert. All Klass huet en anert Thema, zum Beispill Mobbing, e gesonde Kierper oder Ënnerscheeder. Et geet drëm, d'Visioun vun der Schoul, déi jo drëms geet, aus de Jugendleche responsabel, autonom Bierger ze maachen, déi hir Zukunft selwer bestëmmen, eng Plaz an der Gesellschaft hunn an op d'Aarbechtswelt preparéiert sinn, fir am Fong dat op eng aner, e bëssen aner Aart a Weis wéi den normalen Unterrecht eriwwer ze bréngen. Et gëtt fächeriwwergräifend geschafft a gläichzäiteg gi Wäerter vermëttelt. Ënnert dem Motto D'Schülerinnen hunn Iddien huet d'Troisième missen Ateliere fir eng Cinquième organiséieren. Thema vun den Atelieren war Ënnerscheeder akzeptéieren. Béid Säiten hunn dobäi vill geléiert. Et ass fir datt d'Schülerinnen sech och ënnerenee besser kenneléieren an och vläit esou wéi op verschidde Sujeten ass, datt ee sech selwer besser kenneléiert, och seng Kompetenze besser kenneléiert an och esou wéi mär, mir ab dem Troisième hu jo och trotzdem nach ëmmer eis Kompetenzen erweidert, och wa mer scho vläit säit 5 Joer hei an der Schoul sinn. Fir mech Together Day ass fir datt d'Schülerinnen all zesummebruet ginn, datt se se méi no kommen an dofir ass se jo och am Ufank vum Schouljoer gemaach ginn, direkt am Oktober. Gi Meedecher déi sinn nei komm an jo fir dass se ebe méi no kommen als Klass an sech besser kenne léieren. Wee seng Première mécht, deen denkt och iergendwann un d'Feieren, wann den Diplom an der Täsch ass. Esou ass d'Iddi vun der Prom Night entstanen, déi d'Joert fir d'éischt organiséiert gouf. D'Deuxième huet deen Owend fir d'Ofschlossklassen organiséiert. Klengen Tram vun vun Comédie Américaine, wou mer esou gesinn, firwat net eng Kéier probéieren hei an der Schoul ze bréngen. Mir sinn och eng kleng Schoul, dat heescht mir halen also zesummen an ech fannen dat géif dat géif einfach funktionéieren an dat ass och gaangen. Wéi wëlle mer déi Prom Night? An nodeems mir dat alles decidéiert hunn, hu mer dann den Direkter gefrot, mir wëllen dat esou, ass dat eventuell méiglech, well dat ass jo hei an der Schoul. An da misste mer verschidde Fournisseure kontaktéieren, wéi den Traiteur, verschidden Offeren kucken, déi och mat eisem Budget d'accord waren, an ëmmer déi bescht ausgewielt, fir datt och eis Premièresschülerinnen dat Bescht haten deen Owend. Et hu vill Defie gelauert, dorënner dat Administratiivt oder de Budget, also kucken, datt et vir an hannen duergeet. Dobäi ass natierlech och geléiert ginn. Ech hunn immens vill mat eise Fournisseure kommunizéiert an am Ufank sinn ech ganz oft bei d'Madame Dias an d'Madame Miranda gelaf, hei ass déi E-Mail richteg esou? An am Laf vum Projet hunn ech awer geléiert, wéi een esou professionell E-Maile méi korrekt schreift. Wat ech wierklech behalen ass wierklech Vertrauen ze bilden Well et ass, also et ass e bëssen heiansdo, wann een da virun engem Jury sëtzt, et ass net ëmmer einfach de Stress ze geréieren oder alleng wann ee mat de Fournisseure muss schwätzen, also déi, dee Vertrauen ze hunn, fir ze kommen a soen, dat ass meng Iddi an dat wëlle mer duerchsetzen. D'Prom Night zejoert war dann och e grousse Succès a gehéiert an Zukunft zu den Traditiounen an der Schoul.